Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ve proje ile birlikteyiz. Bu defa sizlerle birlikte pilsiz bir mouse yapacağız. Mouse'umuz pil olmadan çalışacak arkadaşlar. İçerisinde pil olmayacak ve bu şekilde çalıştıracağız. Neredeyse enerjisi hiç tükenmeyecek. Tükense de kendi kendine veya siz kullanmadığınız zamanlarda şarj olacak bir sistem oluşturacağım. Şimdi gelin projemize başlayalım. Gerekli malzemelerle hemen projeye geçelim. Mouse'umu bir kenara aldım arkadaşlar. Burada kablosuz enerji transferinden faydalanacağız ve bu işlem için tip 41C transistör kullanacağım. Şöyle transistörümü gösteriyorum. Kullanacağınız transistör özellikle 20 volta kadar oldukça iyi performans veren tip 41C olacak. Onu bir kenara aldıktan sonra bir tane 1N4007 diyota ihtiyacımız olacak. 510 ohmluk bir tane direnç kullanacağız arkadaşlar. Bu normal standart 1/4'lük bir direnç. Ve 2.7 voltluk 10 faradlık bir tane de süper kapasitörden faydalanacağım. Sözü fazla uzatmadan hemen projeye geçmek istiyorum. Pilsiz mouse'uma enerji transferi yapabilmek için öncelikle 0.4 milimetrelik telden bir bobin hazırlayacağım arkadaşlar. Çok büyük olmasına gerek yok. Referans olarak şu soğutucu spreyin dışına 15+15 tur olacak şekilde bir bobin oluşturacağım. Bobinimi oluşturduktan sonra hemen sizlerle paylaşarak gösteriyorum. Bobinim burada arkadaşlar. 0.4 milimetrelik telden bobinimizi oluşturduk. Önce 15 tur attırdık şu merkeze kadar. Buradan bir çıkış aldık. Ben kolay lehimleme yapabilmek için uçlarını temizleyip lehim sürdüm arkadaşlar. Daha sonra aynı yönde bir 15 tur daha atarak toplamda 15 turluk bir bobin hazırlıyoruz. Bu bizim verici bobinimiz olacak. Şöyle bir kenara alalım. 0.1 milimetrelik telden arkadaşlar yaklaşık olarak şöyle gösteriyorum. 2 santimetre ebatında bir bobin daha sarıyoruz. Bu bobinimiz 50 tur olarak 0.1 milimetrelik tel ile sarılacak. Bu bobinimizin özellikle buradaki pil kutusuna, daha doğrusu pil yuvasına şu şekilde sığması önemli. Buradaki pil yuvasına sığacak ebatta bobinimizi hazırlıyoruz. Bu da bizim alıcı bobinimiz olacak. Verici devresiyle devam ediyoruz. Transistörüm tip 41 transistörüm burada. Yine transistörüme ait pin bilgileri şu an ekranınızda arkadaşlar. Şöyle gösterelim sizin için. Şimdi bobinimizin 15 turluk uçlarından bir tanesini transistörümün ortadaki pinine bağlıyorum arkadaşlar. Kolektör pinimize bobinimizi ekliyoruz. Şu şekilde bobinimizi lehimledik. Bu noktada yapmanız gereken işlem bu kadar basit. Sırada 510 ohmluk direncim var. Direncimi hemen bağlayarak devreye devam ediyorum. Direncimizi hemen transistörümüzün şuradaki pinine, yani base pinine ekliyoruz arkadaşlar. Bu noktada yapmanız gereken işlem bu kadar. Bobinimin diğer ince ucunu, yani diğer 15 turluk kısmını direncimin ucuna bağlıyorum. Bu sayede bizim transistörümüz anahtarlama işlemini gerçekleştirecek ve buradan kablosuz olarak enerji transferi yapacağız. Burası bizim devremizin artı girişi, yani bobinlerin birleştiği noktadan artıyı vereceğiz. Şuradaki emitter ucumuzda eksi olacak. Şimdi enerji bağlantısını sağlayalım ve hemen bir test yapalım. Devreyi 6 volt ile besleyeceğim. Şöyle gösteriyorum. Toplamda 4 adet 1.5 voltluk pilim var. Pilimin artı kutbunu bobinlerimin birleştiği uca bağlıyorum. Yani bu noktadan bağlantımızı oluşturuyoruz. Eksi kutbumuzda arkadaşlar hemen şuradan, bakın şuradaki transistörümüzün boştaki pinine, yani emitter pinine bağlıyoruz. Artık devremiz çalışıyor diyebilirim. Çünkü pil bağlantılarımız da tamam. Şimdi küçük bir test yapalım. Bakalım devremiz kablosuz olarak enerji transferi gerçekleştiriyor mu? Bir düzenek hazırladım arkadaşlar. Hemen paylaşalım sizinle. Bakın bir bobinimiz var ve ucunda led bağlı. Şimdi bu ledimizi ve bobinimizi vericimize yaklaştırıyoruz. Bakalım ledimiz yanacak mı arkadaşlar? Şöyle odaklayayım sizin için. Gördüğünüz gibi ledimiz havada kablosuz olarak yanıyor. Şöyle tekrar gösterelim, bakın. Hatta kameramı sizin için biraz yaklaştırayım, odaklayayım. Bakın arkadaşlar, gayet güzel bir şekilde ledimiz havada yanıyor.
Yani kablosuz olarak enerji gönderme işini hazırladığımız devre son derece başarılı bir şekilde gerçekleştiriyor. Bundan sonrası oldukça kolay. Hazırladığım verici devreyi şöyle bir kenara alıyorum arkadaşlar. Pilini çıkarttım ki boşu boşuna pilimiz bitmesin. Şimdi tamamen mouse üzerinde devam edeceğiz. Mouse'umuzun üzerinde bulunan pilleri çıkartıyoruz. Şurada bir tane vidası varmış. Bu vidayı açarak işleme devam edelim. Vidamızı kaybetmeyelim çünkü lazım olacak. Şöyle kamera açımı da hatta ışığımı da sizin için biraz daha düzenleyeyim arkadaşlar. Mouse'umuzun içerisini ve devresini şöyle bir kez daha sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bildiğimiz klasik bir kablosuz mouse'tan farklı olarak şurada bir verici devresi var. Bu kablosuz olarak sinyallerin aktarılmasını sağlıyor. Buradaki pil yuvası içerisine arkadaşlar daha önce 1 milimetrelik telden hazırladığımız alıcı bobinimizi yerleştireceğiz. Şu şekilde bir açı vereceğiz ve mümkün mertebe kapağa yakın noktada altına yakın bir pozisyonda şöyle sabitleyeceğiz ve kapağı üzerine kapatacağız. Bu noktadan sonra buradan ürettiğimiz kablosuz olarak aldığımız enerjiyi bir diyot yardımıyla doğrultarak süper kapasitör üzerinde depo edeceğiz arkadaşlar. Bu sayede de vericiden bir şekilde uzaklaşmış olsak dahi bizim mouse'umuz çalışmaya devam edecek. Şimdi bu bağlantıları yapalım. Bu arada bir N4007 bir tane diyotumuz vardı. Bu diyotta gelen enerjinin doğru akıma çevrilerek bu süper kapasitörde depolanmasını sağlayacak. Bir N4007 diyotumu şuraya yerleştirdim. Şöyle gösteriyorum. Bakın mouse'umu besleyen pil kutusunun pillerin artı kutbuna gelecek şekilde diyotumu yerleştirdim ve diyotumun çizgili olan ucu sizin için biraz daha yaklaştırayım. Şöyle bakın çizgili olan ucumuz bizim artı kutbumuzu gösteriyor. Şimdi enerjiyi buraya transfer etmek için kullanacağımız bobinin bir ucunu diyotumun boştaki ucuna, diğerini de şuradaki eksi kutbuna bağlayarak işlemime devam ediyorum. Bobin bağlantılarımızı oluşturduk. Şöyle yakından gösteriyorum. Dediğim noktalardan bağladım arkadaşlar. Bobinimin bir ucu şuradaki diyotumun boştaki ucunda, diğer ucu da eksi kutbuna bağlı. İnce olduğu için biraz fark etmek zor olabilir. Tıpkı pil bağlar gibi buraya bağladık. Bobinim burada. Şimdi verici devreyi kullanarak mouse'umu herhangi bir kondansatör ya da pil bağlantısı olmadan mevcut şekliyle çalıştırarak bir test yapmak istiyorum. Sizin için ortamdaki ışığı birazcık azalttım arkadaşlar. Pillerimi yerine taktım ve şu an kablosuz enerji transferi yapan devrem çalışıyor. Şuradan ledimi yaklaştırarak küçük bir test yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ledimi yaklaştırdığımda ledim havada yanıyor. Gayet güzel bir şekilde enerji transferi gerçekleşiyor. Ledimi şöyle bir kenara alayım. Şimdi sırada mouse'umuz var. Herhangi bir kapasitör ya da içerisinde pil bulunmayan bobin eklediğimiz mouse'umuzu şimdi bu noktaya yaklaştırıyoruz ve gördüğünüz gibi mouse'umuz çalışıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın şu anda mouse'umuzda herhangi bir pil ya da süper kapasitör yok. Tamamen buradaki enerjiyi kullanarak mouse'umuz çalışmış oluyor. Şöyle gösterelim. Bakın. Şimdi güç kaynağından uzaklaştırdığımızda mouse'umuza yeterli enerji sağlamak üzere süper kapasitörümüzü içerisine ekleyeceğiz. Süper kapasitörümüz buradaki bobin üzerinden şarj olacak ve bu sayede pilsiz ve şarjsız, daha doğrusu şarj ederken kablosuz şarj teknolojisini kullanmış olacağız. Bir mouse elde edeceğiz. Şimdi süper kapasitör bağlantısıyla işleme devam edelim. Mouse içerisinde yeterli boşluk olduğu için arkadaşlar içinde bayağı bir boşluk kalıyor. Süper kapasitörümü tam olarak şuradaki mouse'a enerji bağlantısı sağlayan soketlerin dibine yerleştireceğim ve herhangi bir lehim kullanmayacağım. Buraya sıkıştıracağım. Şöyle artı olan kutbuma süper kapasitörümün artısını, eksi olan tarafa da eksisi gelecek şekilde buraya sabitliyorum. Böyle gösteriyorum arkadaşlar. Süper kapasitörümü devre içerisine ekledim. Bakın kapasitörümün uçları buradan devreye bağlı ve paralel bir bağlantı oluşturduk. Artı kutbumuza kapasitörümüzün artısını, eksiye de eksisini bağlamış olduk. Şu an şarj olmadığı için
gücü olmadığı için kapasitörüm çalışmıyor. Şimdi mouse'u toparlayacağım. Ardından kablosuz şarjım üzerinde bir 2-3 dakika bekleterek birlikte küçük bir test yapacağız. Şöyle mouse'umuzun üst kapağını olması gereken yere takalım arkadaşlar. Şurada bizim kablosuz enerji transferi için kullandığımız bobinimiz. Hemen vidayı takalım. Mouse'umuzun ön tarafını da yine oturttuk. Şuradaki butonumuz biraz sıkıntılı. Butonumuzu düzeltip tekrardan toparlayalım. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Süper kapasitörümü birazcık geriye kaydırdım ki buradaki butona rahat bir şekilde basabileyim. Şu an butonlarımız güzel bir şekilde çalışıyor. Tek yapmamız gereken şey artık alıcı bobinimizi buraya yerleştirmek. Şöyle sıkıştırıyorum. Ve ardından üzerine üst kapağımızı kapatmak. Bu arada bobinimizin kapağı yayvan bir şekilde konumlanması önemli. Çünkü şu şekilde olması gerekiyor. Ne kadar aşağıya yakın ve düzgün durursa o kadar enerji iletimi iyi olacaktır. Bir parça kağıt bant ile kapak üzerine bobinimi konumlandırdım. Artık kapağımı kapatabilirim arkadaşlar. Kapağımızı yavaşça bobin kablolarını koparmadan yerine yerleştiriyoruz. Şöyle yerleştirelim. Ve kapağımızı kapatalım. Artık devremiz çalışmaya hazır. Mouse'umuz da çalışmaya hazır. Öncelikle devreme güç veriyorum. Gördüğünüz gibi ışığım yandı. LED'im yandı arkadaşlar. LED'im de yine bobin üzerinden kablosuz enerji ile çalışıyor. Bu benim sistemi test etmek için kullandığım LED'im. Şimdi birkaç dakika mouse'umuzu bunun üzerine bırakıyoruz. 5 dakikalık bir şarj işleminden sonra mouse'umuzun durumu bu arkadaşlar. Mouse'umuz artık çalışmaya hazır. İsterseniz bilgisayara bağlayıp küçük bir test yapalım. Ve burada gördüğünüz devreyi de kesme matımızın altına yerleştirelim ve üzerinde kullanalım. Bu sayede kesme matından uzaklaştırsak bile mouse'umuz çalışacak. Kesme matında doğru konuma yerleştirdiğimizde kablosuz şarjımızın üzerine aldığımızda mouse'umuz şarj olacak. Böylece pili hiç bitmeyen pilsiz bir mouse elde etmiş olduk. Hemen bilgisayar üzerinde de küçük bir test yaparak videoyu tamamlamak istiyorum. Devreyi kesme matının altına yerleştirdim. Şöyle gösteriyorum bakın. Gördüğünüz gibi LED'im burada verici bobinin üzerine geldiğinde yanıyor. Yani mouse'umu burada gezdirdiğimde veya burada kullandığımda aynı zamanda ben kullanırken bir yandan da şarj olmuş olacak. Şimdi dediğim gibi bilgisayara bağlayalım ve sistemi bir test edelim. Mouse'umuzu bilgisayara bağladık ve kesme matının altına yerleştirdiğimiz devre üzerinden mouse'umuz sürekli olarak şarj oluyor arkadaşlar. Şöyle ekranda da hemen sizlere göstermek istiyorum mouse'umun çalıştığını. Bakın mouse'umu yine buradan bu noktadan kullanıyorum. Yaklaşık olarak bir 10 dakikalık kullanım yaptım ve hiçbir problem yaşamadım. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Devrenin 5 voltla çalışıyor olabilmesi sizin için ekstra bir avantaj. Bilgisayarın USB'si üzerinden bu devreyi besleyerek yine mouse'unuzu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Merhabalar, şöyle gösteriyorum bakın. Şu an buradaki projemizde 3205 MOSFET'lerimizde hazırladığımız mouse'umuzu kullandık. Gayet de verimli ve performanslı olarak çalıştığını söyleyebilirim. Şöyle tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Mouse'umuzun içerisinde pil yok. Buradan kablosuz olarak şarj ettiğimiz süper kapasitör aracılığıyla mouse'umuzu kullanıyoruz. Şöyle tekrar gösteriyorum bakın. Böylece kablosuz mouse'umuzu pilsiz hale getirdik arkadaşlar. Pilsiz bir mouse elde etmiş olduk. Bir sonraki videomuz ve bir sonraki projemizde görüşünceye değin hoşça kalın diyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.